Audio Jungle. Mına ekewi quda bolıp. Jaqsı, qalaysız? Nurabad kelmedi me? Kelmedi, turıppız bárimiz qaqa. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Светочка. Assalawma áleykum. Bul jerde bir kire beriń. Seniń boylarıń kóp boldı, kórmegenime de. Balalarımız baxıtlı bolsın. Mına bolıp atqan tuwısqanshılıǵımız máńgi bolsın. Sol balalardıń arqasında qatnasıp, balalardıń qızıqların kóriw hámmemizge nesip etsin. Elimiz tınısh bolsın. Toylardan toylarǵa jete bereyik. Xosh keldińiz. Xosh keldińiz. Yaqshımız. Kiremiz, kiremiz. Salamat bolıńlar. Jáne bir mártebe quda-qudaǵaylarımızǵa xosh kelipsizler deymiz. Búgingi, salamat bolıńlar. Búgingi toylarımız qutlı múbárek bolsın. Jaslarımız baxıtlı bolsın. Ájayıp namalar menen qudalarımızdı kútip alamız. Jáne bir mártebe quda-qudaǵaylarımızǵa xosh kelipsizler deymiz. Toylarıńız toylarǵa ulassın, qosılatın balalarımız baxıtlı bolsın deymiz. Ájayıp namalardı jáne de jalǵastıramız. Salamat bolıńlar. Endi jası úlkenlerimiz bir pátiya bersin, onnan soń orınlarımızǵa otırıp alamız, jáne de saz-sáwbetlerimizdi onnan soń dawam ettiremiz. Balalarımız baxıtlı jasap, baxıtlı ómirlerge nesip etsin. Qudalıqlarımız máńgi bolsın. Elimiz tınısh, hámme waqıtta toylarda qatnassın. Bári oń bolsın. Ne bar ma eken? Ha, bar, bar ma? Dawam ettiremiz. Jáne bir mártebe xosh kelipsizler. Ótkerdik. Qudayım, toylar bola bergey, Alla. Baxıtlı bol. Qalaysızlar? Kúyew balalarımızdıń qádemleri qutlı qádem bolsın deymiz jáne bir mártebe. Al, otırıń, otırıń, mine, jayǵasıp alıń. Otırıń, otırıń. Al, shay-payların bárin bere bersin, aǵa. Al, bola bersin. Qasıńızdan jigitlerge de jumıslı bolsın. Bári baxıtlı bolıp ketkeysіз, baxıtlı bolasız. Al, jayǵasıp otıra beriń, shay-payların iship. Al, mınalarǵa xızmet etiń, shayların beriń, qara shay, kók shay. Hámmesine. Ashatuǵınlardı ashıp beriń, yaqshı ma, balalar? Kel, qızlar, otırıń, sizler otırıń. Kel, ákele ber shaylarıńızdı. Qoyıw etip qara shay ákel mına kúyew balaǵa. Húrmetli endi qudalar ǵo, hám aǵayinler mınaw biziń. Mine, búgin sonday jaqsı quwanıshqa jıynalıp atırmız. Balamız Taxir bir úlken ómirge jol qoyıp atır, qádemlerine qutlı bitsin, awa, baxıtlı bolsın, jaqsı semya, shańaraq bolsın. Awa, bizlerdiń hám qádemimizge gúl bitsin. Endi bir tárepleme ásten tanıstırıp jibere qoyayın ózim. Bul Ázerbay aǵa degen qudańızdıń, Baxtiyar qudańızdıń eń úlken qudası Ázerbay degen. Jası úlken. Odan keyin Bahram aǵa Noranıń aǵası, dyadyası. Awa. Maqset jezdesi, Axmet aǵa ekinshi Nawkash degen qızımızdıń atası, ekinshi qudası da, Ázerbay aǵadan keyingi. Awa. Ádil qudaǵayıńızdıń, Nurjahannıń qurdası. Awa. Allambergen Alyosh qudańızdıń inisi. Awa. Endi Jalǵas aǵa, ol sizler tárepten ǵo, men onsha tanımayman Jalǵas aǵa. Úrgenish degen jezdesi, awa, kimniń, Alyoshtıń jezdesi Allambergenniń. Biziń Baxtiyar aǵanıń kúyew balası, qudańızdıń. Arjaǵında otırǵan Alım degen mennen kishkentay inishek, atası murındıq usı eki jastıń. Arjaǵındaǵı Ilyas, Ámir, mına eki jas úlkenniń nesi, jańa kúyew balaları, bul jaqtan bizlerge kúyew bala boladı da. Awa. Men Baxtiyardıń, qudańızdıń bajasıman. Awa, atım Marat, meniń atım. Bizlerde boldı, áne. Endi ózlerińiz, ástede qap qoyǵan bar ma? Men quda Azat. Awa, qızdıń ákesi. Atım Azat. Bir shetten tanıstırsam, buyaq qudaǵaydıń ákesiniń inisi, Beraydin aǵa degen. Buyaq mennen úlkeni bar, odan úlken aǵam Mendibek. Buyaq Tájiddin aǵa, ózi aǵayin, jáne Tájiddin aǵanı bilesiz. Ózin Tájiddin aǵa. Jalǵas aǵa mennen úlken apamnıń qudası. Jalǵas aǵa. Tájibay aǵa hám qońsım, hám aǵam. Awa, Asan kóshede, ózimiz. Buyaq Berdiyar degen joram biziń, awa, Ikram joram. Nuradin Piradin aǵanıń nesi, inisi, kishkentay inisi. Quwanısh degen hám joram, i bajam Quwanısh. Buyaq Bahram, bul jańaǵı biziń qudaǵayım, jańaǵı kelinshegimniń qarındasınıń kúyewi. Baja, baja. Awa, baja. Buyaq jańaǵı ózimde hám inim, ózimde birge. Raxat. Raxat atı. Zabadin, awa. Jańaǵı Piradin aǵanıń nesi, inileri. Ómir soqpaqların baslap aldında turıptı, Quda qálese. Sol ómir soqpaqlarında súrinbesin. Baxıtlı jasasın. Kórpeli, shórpeli bolıp, bizler hámmemiz qatarlarımızdı joytpay, sol yaqshı kúnlerin kóriw nesip etsin. Dasturxanları tolı bolsın jaslardıń. Sol hámme waqıtta aqıl sózlerimizdi aytıp, balalardıń sol ómirde jaqsı jasawına aqıl tileklerimizdi aytıp, bizler sol sebepshi bolıp, qádemlerin dúziw basıwına bizler hámme waqıtta, Tájeke, bileseń, sol hámme waqıtta qarasıp, súyesip, baxıtlı jasawlarına bizler tileklesip bolıp otırayıq. Hámme waqıtta mına qudashılıǵımız, aǵayinshiligimiz máńgi bolsın. Qudashılıq mıń jıllıq deydi. Sol mıń jıldıń hám arjaǵına barsın. Hámmemiz bir-birimizdi tanıymız. Hámmeńizdiń úyińizde amanlıq, densawlıq, dasturxanlarıńız tolı bolsın. Hámmeniń shańaraǵına usınday yaqshı kúnler, toylar tileymen. Raxmet. Elimiz tınısh bolsın. Mine, birew jaraspay tur, ishpeseń, jaqsı bolsa, вообще. Здравствуйте всем, assalawma áleykum, qızlar, sizler. Assalawma áleykum. Здравствуйте, sizler. Я это, самый последний. Bársheńizge densawlıq, baxıt, tınısh jumısıńızda tabıslar. Áke-sheshemiz saw bolsa, asan bolsın. Áwmin, áwmin. Hámmesi. Anası barlar, ata-anası bar hesh qashan qartaymaydı degen ne bar, ya, qosıq? Az qosıq aytamız ba, azmaz? Bolmasa da aytamız. Egizimiz baxıtlı bolsın. Kópten kútilgen usı quwanıshlı kúnimizge jetken. Otırsaq, usınday mol dasturxanda hámme semyasına baxıt, awızbirshilik, hámiyshe toylar bola bersin. Áwmin. Baxıtlı bolǵaysızlar. Kishkentay waqtımızda qasımızda biziń Azat, bala ele atqan qudamnıń ájapası, óziniń apası. Gózzaldıń qudaǵayı. Gózzaldıń qızları. Gózzaldıń qızları. Eki jaqqa da teńdey. Sen qayerdensen? Murat aǵa bar ma? Tájibaydıń kelinshegi, bizler bir úyge, Tamara apalar, eki qoyǵan bir úyge qudaǵaymız. Tájibay aǵa, qudaǵay, aǵalarımız. Mustafa, meniń apam, oylasa, jaqın jerde júredi. Xabar. Biraq Zariniń maması, bolajaq qudaǵaylarımız. Bul Miyasardıń jeńgesi, Zariniń kelinshegi, Parsha. Men buyaqta Azattıń mamasınıń inisiniń qızı bolaman. Men Azattıń maması menen meniń ákem tuwısqan. Aynash. Yaǵnıy Azattıń úlken Mendibek degen aǵası bar. Qudaǵası. Sol Mendibektiń kelinshegi Жанна Владимировна. Очень приятно. Endi Gózzaldıń Azattıń eń úlken sestrası. Жанна Владимировна. Жанна. Математика. Eralı qaynaǵam eń úlken ájapası bar. Sonıń kelini. Ya, taza qudalar ekeni belgili boladı. Durıs, durıs etti. Evet, adamlar shıǵara almaydı. Durıs dedi. Допуск deydi. Mine, birew júrip qalsań, mına shelek penen asıp Mine, mına, bul Nora Padurshik qızı. Bul bolsın. Men hám, men dosısıman hám qońsı. Ekewimiz bir kortejde. Жанна demeydi. Onı Владимировна dep aytsań. Gózzal endi bul sestra. Árman etip, tilegine balama bir úylendirip, jaqsı kelin dep, orınlanıp, Quday quwanıshlar uzaǵına bolsın. Balalar baxıtlı bolsın. Qanday bir jaqsı quwanıshlı kúnler bolsa, sizler Hámmeniń birinshi maqseti balalar baxıtlı bolsın. Ómirde qanday jaqsı kúnler bolsa, birgelikte kóre bersin. Hámmege jaqsı tilekler tileymen. Assalawma áleykum, húrmetli búgingi keshemizdiń áziz miymanları, qádirdan qonaqlarımız. Bársheńizge xosh kelipsizler deymiz. Mine, búgin paytaxtımızdıń orayında jaylasqan Million dep atalǵan payızlı restoranda búgin biziń Azat aǵamız benen Muhabbat apamızdıń shańaraǵında júdá bir quwanıshlı kúnlerdiń biri. Súyikli qızı Zarinanı minekey, sırǵa salıw ceremoniyası, quda-qudaǵayları menen tanısıw keshesine xosh kelipsizler. Shapalaqlar bolsın, doslar. Toy qudanıń ǵáziynesi, onı beriwler bendesi. Jıynalǵan xalıqtıń bárshesi, qutlı bolsın toylarıńız, ázizler. Endi búgingi keshemizdi ózleriniń ájayıp tilekleri menen, ájayıp sózleri menen baslap beriw ushın ortaǵa búgingi jas úlkenlerimiz Tájibay aǵanı shaqıraman, Tájiddin aǵanı shaqıramız, Peraddin aǵa, Mendibek aǵalarımızdı ortamızǵa shaqırıp qalamız. Kelińler, marhamat, ózlerińizdiń ájayıp tileklerińiz benen búgingi keshemizdi baslap beriwin iltimas qılamız. Kelińler. Kelgen qádemlerińizge nur jawsın. Mine, búgin Azat aǵamız benen Muhabbat apamızdıń búgingi quwanıshlı kúnleri, yaǵnıy súyikli qızı Zarinanı, minekey, uzatıw aldınan, minekey, sırǵa salıw ceremoniyası dep atırmız, keshesi dep atırmız. Sonı baslap beriw ushın ózlerińizdiń jaqsı tileklerińiz benen baslap beriwińizdi iltimas qılamız. Marhamat. Mına jaqtan mına tileklerdi aytıp, baslap. Qosılıp atqan eki jasımız eń birinshi baxıtlı bolsın. Kóbirine shúkir bolsın. Aǵayinshiligimiz, aǵayin bolatınımız máńgi bolsın. Jaqsı kúnlerimiz kóp bolsın, jaman kún az bolsın. Eki jas baxıtlı bolsın. Eń самый главный. Assalawma áleykum, qudaǵaylar. Qudalar, bárine bir birinshiden jańa jıl qutlı bolsın, jańa jılda mine jaqsı niyetler baslanıp atır. Zarina qızımızdıń hám bir jańa qudalıqtıń hámmege amanshılıq, qádemlerge nur jawsın. Balalarımız ózinen kóbeysin. Shańaraq iyesi bolsın. Sizlerge qız, bizlerge ul bolsın. Bizlerge aman bolsın. Amanlıqta jaqsı kúnler bolsın. Hámme aman bolsın. Assalawma áleykum, húrmetli qudalar, qudaǵaylar, kelgen qádemlerińiz qutlı qádem bolsın. Mına búgin Azat inimiz benen Muhabbat qarındasımızdıń úyinde úlken quwanıshlı kún bolıp atır. Sebebi mına qızımız Zarina, mine búgin soǵan sırǵa salıw máresimi ótkerilip atırıptı. Sol máresimge kelgen qudalardıń qádemleri qutlı qádem bolsın. Men ózimniń atımnan hám shańaraq aǵzalarım atınan bul eki jasqa úlken baxıt tileymen, qatarınıń aldı bolsın, ónip óssin, respublikaǵa belgili shańaraqlardıń biri bolıp, so hámme waqtında solardıń qızıqların kórgey. Mine, Azat, Muhabbat, onnan keyingi mine bolayın dep atqan quda-qudaǵaylar, mine, usılardan aqlıq, shawlıq kórip, solardıń qızıqların hámme birgelikte kóriw násip qılsın. Búgingi sırǵa salıw máresimi qutlı bolsın jáne bir márte. Assalawma áleykum. Quday jaratıp jaqsı kúnlerden, mine, taza jıldıń bir dáslepki kúnlerinde hámmemizge bir usınday quwanıshlar nesip etkey. Sonda Azatımız benen Muhabbatımızdıń balalarımız baxıtlı bolsın, barǵan jerinde usınday quda-jekjat bolıp, amanlıq bolıp, densawlıq bolıp, barǵan jerinde ónip óssin. Elimizge, xalqımızǵa belgili bir úlken bir azamat bolsın. Hámmemizdi usınday toyǵa, amanlıqqa, jaqsı kúnge jetkere bergey. Raxmet, aǵa, jas úlkenlerimizdiń bergen pátiya duwaları Alla dárgayında qabıl bolsın deymiz. Biziń dana xalqımızda gáp bar. Jawın menen jer kógeredi, pátiya duwa menen el kógeredi deydi. Aqsaqallarımızdıń bergen pátiya duwaları Alla dárgayında qabıl bolsın deymiz. Pisken miywe shaqasında kóp turmas, qız bala da irikkendi jaqtırmas. Teńin tawsa, teńin ber degen gáp bar. Qalıń alıp, hesh kim baylıq arttırmas degen. Aqsaqallarımızdıń bergen pátiya duwaları Alla dárgayında qabıl bolsın. Raxmet, saw-salamat bolıńlar. Artistka Muhabbat Nurjanova óziniń ájayıp qosıqların inam etedi. Marhamat, tıńlap dem alıńlar. Raxmet, jáne bir mártebe xosh kelipsizler deymiz. Quda-qudaǵayshılıǵıńız mıń jıllıq bolsın, qosılıp atırǵan jaslarımız baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin. Ájayıp namalar búgin quda-qudaǵaylarımız ushın. dayısı Joldastıń shańaraǵı atınan. Aha! Raxmet, salamat bolıńlar. Mine, balamızdıń úlken aǵaları, biziń dostımız Alyoshtı shańaraǵınıń atınan, Berdievlar shańaraǵınıń atınan ájayıp namalar aytamız. Raxmet, toylarıńız bolsın. Aha! Nasırov Maratovich. Ugaska degen balalar. Игроков bolıp qoydı. Tilekler basladı. Jaqsı quwanıshlı dasturxan kún bolıptı. Aǵayin bolıptı. Quda-quda bir-biri menen tanısqanlar, tanıspaǵanlar tanısıp attı. Erteńgi keleshekte qatnasıw jolları sol hámmemizdiń ortamızda tur. Sol dasturxandı oylap tawǵan xanımız burın ata-babalarımızda bar. Xan oylap tawǵannan keyin bunı dástúrge aylandırıp jibergen da. Sonıń ushın dástúr xan degen at shıqqan da. Sonıń ushın hesh waqıtta ata-babamızdıń dástúrxanına aldımızda qoyǵan maqsetler arasında mına quda bolıp, eki jas keleshekte aldıńızda aqlıqlar bolıp, quwantırıp júre bergey. Baxıtlı semya, shańaraq bolıp, Qudayım sol oylaǵan maqsetlerine jetise bergey. Usı jerde otırǵan hámme adamlardıń ishinde úylenbegen balalar bolsa, Qudayım usınday sharayatlar erteńgi kúnde sol hámmemizde возможностьlar bolǵay. Úylendiriw, aqlıqlı bolıw, aqsaqallardıń shawlıqlı bolıw hámmege násip etsin. Qala berse, biziń papamnıń jolların bersin. Shawlıq. Odan keyingi nelerdi kóre bersin. Aqlıq, shawlıq, qundıq, qullıq pa? Endi Allanıń bergen, Qudayım tileytuǵınımız sol hámmesi, sol dasturxanda ne tilegen bolsaq, Qudayım sol 50 fayızı qabıl bolsın. Sonıń ózi jetedi. Al, sonıń ushın. Raxmet. Biz oylamadıq, ózimiz biletin Azat joramız benen quda tamır bolıp atqan ekenbiz. Oń bolsın. Usı balalarımızdıń baxtı bolsın. Búgin sırǵa taǵıw dep atırıptı endi. Qatnasıǵımızdıń bası eken. Burınnan da awızbirshiligimiz, sálemimiz jaqsı. Bunnan bılay endi aǵayin bolıp atırmız. Usı ul-qızlarımız eki ortada bizlerdi, sizlerdi jaqsı qatnastıratın jaslar bolsın. Úlken shańaraq bolsın, únli, shórli bolsın. Endigi jaǵı jaqsı niyet toylarına birgelikte atqarıp jibergeymiz. Balalarımızdıń baxtı bolsın. Jas úlkenler kúni jaqsı tilekler ayttı. Qosılamız. Mına jıldıń bası ǵoy endi, toy menen Qudayım baslanǵay. Mına kóp waqıttan beri qarlar hám jawmay atırıptı. Baǵana áńgime bolıp atırıptı. Jol tayǵaq eken dep, jáne bir zat dep atırıptı. Sultan aǵa da mına transportta keshigip kelgen shıǵarsız sodan keyin. Endi ol birewlerge tiysin dep aytayıq. Quya-quya demesem boldı. Sen bilemiz, sistemada islegennen keyin qar jawsa júregimiz dirildeytin edi da. Sebebi sol jolda islegennen keyin isledik ǵoy jolda. Júdá awır, júdá awır, júdá qıyın zat ta bul. Mine, Qudayım, mına elimizdiń sol tayǵaq bolsa da, jolları sheksiz bolsın da, amanlıq bolsın. Keshe de awır jaǵday Tashkentke shekem aytıp atırıptı. Transport endi biz awıllarda onday zatlar bolmasın. Jıldıń bası mına usı taza jıllarımız bir jaqsı baslanıp atırıptı. Keyin shańaraqlarıńızǵa toylar menen hámiyshe kóriser, toyda kóriskenimiz, barıs-kelis úzilmesin. Usınday merekede aǵa-ini bolıp otırmız. Usı awızbirshiligimiz bekkem bolsın. Желаю вам счастья, успехов, благополучия в семье, чтобы сбылись все мечты. Переводчик múmkin ba? Awızbirshilikti, sıylasıqtı, miyrimli, eki jaqqa teńdey xızmet etkeysizler. Aldıńa qoyǵan Nelerińizge jete bergeysiz, niyetlerińizge. Короче, bir, ne, atı shıqqan eń bir abıroylı shańaraqlardıń biri bolǵaysız. Qoy, qoyshı. Sen búytedi de, sorap kelgen gezde aytıp negizinde. Meni sen kafe shıǵarasań. Miymanları, húrmetli quda-qudaǵaylar. Házir, minekey, qudalarımızdıń, quda-qudaǵaylarımızdıń, minekey, qızımız Zarinaǵa sırǵa salıw ceremoniyasına shaqırıp qalamız. Ózleriniń, minekey, sawǵa sálemleri bar eken, qızımızǵa, minekey, sırǵası bar eken, alıp kelgen. Endi házir náwbetti sırǵa salıw hám de sawǵa sálemlerge beremiz. Hámmemiz dıqqat penen tamashalaymız, ázizler. Bizdiń quda-qudaǵaylarımızdıń sawǵa sálemleri bar eken, minekey, qızımızǵa, Zarina qızımızǵa arnap ákelgen, minekey, sawǵa sálemi, sırǵaları bar eken, minekey, brilliant. Kelińler, endi búgingi keshemizdi, minekey, qudaǵay apamız, Sveta apamız usı quda-qudaǵaylarǵa, kelgen miymanlarǵa, usı qudamız benen qudaǵayımızǵa ózleriniń jaqsı tileklerin, qızımızǵa bir pátiya duwaların beriw ushın mikrofondı anaxanımız Sveta apamızǵa beremiz. Marhamat. Al, mine, qonaqlar, Azat, Muhabbat, Quday, mına búgingi talaplarıńız oń bolıp, mına el dástúrdiń, elimizdiń dástúrin islep atırǵan ekensiz, sırǵa salıwǵa Qudayım oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin, juldızları jarassın, Qudayım, sol qudalıq 1000 jıllıq, kúyew 100 jıllıq bolıp, Qudayım, bir-birińizge sonday sıylasıqlı bolıp qatnasqaysızlar. Búgingi mına talaplarıńız oń bolsın, erteń Quda qálese eki jaqtıń toylarınan bir jaǵadan bas shıǵarıp, bir jerden qol shıǵarıp, bılay etip, sol ózlerińiz ótkerip, Qudayım, jaslar baxıtlı, respublikada bir úlken, belgili, hámme maqtanısh etkendey semya bolǵay, Quday. Ózlerinen ónip óssin, qutlı bolsın, sırǵalarıńızdı sala qoyıń. Raxmet, Sveta apamızdıń bergen pátiya duwaları qabıl bolsın deymiz. Endi, solay ma, qızımızdıń ákesi, onnan soń, Nura apa, kim basshılıq etip, neni sóylep, tanıstırıp degendey. Al, minekey, húrmetli miymanlar, enesi menen ájapası ekewi sırǵasın saladı Zarina qızımızǵa. Misha, qaqta, Misha. Sizdiki ǵoy. Ózine ber, ózine. Al, oń bolsın. Поздравляем! Shashıw. Ájapaları, jeńgeleri, поздравить ete qoyıń. Yaq, yaq. Al, tınıshlıq saqlansın, árman asmas, ortanı ashıń. Qızlar, tártipsiz bolmań, tınısh turıń. Ózine qasha bunı. Húrmetli qonaqlar, minekey, búgin Nazanin qızımızdıń ashıp atırmız. Qudayım mınanday bawırları pútin bolsın, eki jaqtıń qudaǵaylarınıń máńgige bolsın qatnasıqları, balalar baxıtlı bolsın. Ózińizge kóylegińiz oń bolsın. Поднос. Muxay, kiyimlerin kim ashadı, Gúla? Sen ashasań ba, kel. Aylanayın. Shesheme tapsırdı. Mikrofon qolında. Awa. Raxmet, eki jas baxıtlı bolsın. Nora apa, qızıńız qutlı bolsın. Birge balańız qutlı bolsın. Ámin. Yaqın, paka. Awa. Endi qızdıń bes kiyimin beriwge ruxsat etkeysizler, quda-qudaǵaylar. Awa. Qızımız qayaqta? Zarinochka. Mınaw shubası qızımızdıń. Oramal jaw, oramal jaw basına. Iynine jawıp al. Oń bolsın. Mınaw paltosı. Ne, paltosı. Мощный qıdırǵanda kiyetin paltosı. Mınaw oramalı. Minekey. Mınaw jempiri, мощный jempiri bar, minekey, турецкий. Qıdırǵanda kiyedi onı da. Mınaw kóylegi, otırıspaqqa barǵanda kiyetin aq kóylek, мощный, турецкий ol hám. Awa. Mınaw брючный kostyumı, mine, турецкий bul hám. Awa. Jumısqa kiyetin деловой kostyum. Awa, mınaw Taxir menen ekewi спортивка, azanda erte 6-da turıp júgiredi. Ma, мощный, супер kelinshek boladı. A? Aw, jaqsı ǵoy, ведущий bolıp úyrenip atır. Mınaw tanцыǵa kiyetin kóylegi, мощный. Ay, biziń apam biledi. Awa, mınaw da турецкий мощный kóylegi, mine, tanцыǵa kiyetin. Mınaw da деловой kostyum, otırıspaqqa da kiyedi, jumısqa da kiyedi, турецкий. Mınaw kardigan. A, kostyum, брючный kostyumı турецкий bul hám. Jaqsı bul da. Shalbar da kóbirek. Awa, mınaw kardiganı, minekey. Mına, турецкий bul da. Mınaw endi tawıqqa jem salǵanda, qoraǵa barǵanda, dalanı sıpırǵanda kiyetin jempiri. Awa, sıyırı joq ta, endi tawıǵı bar biraq. Awa. Mınanı shesh. Mınanı, Dila, oramalı bar soń. Mine, mına oramaldı qos. Minekey, mınaw óziniń ıshtan kóylegi, mınaw da безрукавкасы. Bunı dalada, dala sıpırǵanda kiyedi, tońıp qalmas ushın. Awa. Mına kóylekleri, oramalı, hár kóyleginiń ishinde bir oramaldan. Minekey, мощный kóylekleri, bári ıshtan kóylek. Bular tiktirip kiyedi, shayǵa kelgen waqıtta. Awa, shay quyǵanda kiyetin kóylekteri. Al, oń bolsın, qızımızdıń kóylegi, kiyimleri, shubası. Awa, qaytadan salıp qoy. Awa. Al, endi bir. Mına paltonı durıslap salıń da endi. Лучше anerge barıp, аккуратно qılıp salıń, jıyırılıp qaladı. Qızlar lentasın jaqsı ırımǵa alıń. Turmısqa shıqpaǵan qızlar. Endi mına úlken dasturxanımız, qudaǵaylarǵa, qudalarǵa ákelgen Nurxannıń подаркасы, azǵantay bolsa da. Birew ashsın, Muxa, kim ashadı? Kim ashadı? Ózi alma. Ash. Brilliant, Brillianttıń qızı. Awa. Mına kóylegiń. Men jılayın. Qudayım sol Taxirjan menen Zarinam baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Awa, Nora menen Muhabbattıń, Azattıń, solardıń baxıtlı kúnlerin teńdey kórip, ata-anasına teńdey xızmet islep, miyrimli bolıp, baxıtlı bolıp, ırısqı-nesiybeli, dáwletli bolıp, hámme osı otırǵan jora-joldaslarǵa, aǵayin-tuwǵanlarǵa xızmet islep, abıraylı bolıp, eliniń azamatı bolıp, qatarınıń aldı bolıp júre bersin. Raxmet. Endi kim, apa, Azattıń nesi? Mınaw Azat qudańızdıń nesi me? Muhabbat, mıyaqqa kel. Muxa, Muhabbat, mıyaqqa kel. Mınaw Muxaniki. Awa. Awa. Azat. Azat, studio Azat. Awa. Kútip qaldı qudaǵaylar. Muxa. Azat, Azat, kel, Azat. Oń bolsın, toylarǵa tartım. Awa, Gózzal. Gózzal studio. Mınaw Nurkanıń burınnan kiyatqan bizlerdiń ári aǵayin, ári dostısı. Azattıń jalǵız apası, minekey, tuwısqanı. Awa. Muxa, kishkentay qızıń qayaqta? Sábiykosh, Sábiykosh, kele me? Awa. Qara shokolad qızı ózi. Mına. Awa. Mınaw jańa kimdiki? Balasıniki. Mına. Muxa. Mınaw balańniki. Mınaw, ana. Awa. Aylanayın. Mına. Mına, sonı kiygizip jiber. Mınaw, ana. Payı óziniń. Mınaw qońsılardıńki. Áke, qońsılardıńki maǵan bere ǵoy. Qońsılardıń Ulbosın apaǵa berip jiber, Zila. Awa. Muxa, mınaw óziń aǵayin-tuwǵanıńa, bárine, jaqınlarıńa. Oń kóylek. Ishine salıp, ne qıla ber, kiye ber. Bári mına. Endi jańaǵı neni? Miywe-shiyweler ózlerińizdiki. Jańa nandı alıp kel. Awa, nan. Ashtı. Jańa целый eki shórek alıp keldim ǵoy. Awa, awa, nan, awa, nan sındırı suwǵa. Azat, sen mına jaqqa barıp tur, Azat. Mına jaqqa. Awa. Mınaw qızımızdıń doslarına, подружkalarına podarki. Mına, ózleri tarqatadı shashıw. Al, onı áke, onı qayaqqa aparatsıń? Miywelep ketsin baldarımız. Mınaw mazalı napitoklarımız mazalı bolsın. Ádetlerimiz kóp etsin. Quda-qudaǵaylıǵımız máńgi bolsın. Jaslar baxıtlı bolsın. Úbirli-shúbirli bolsın. Qatarlarınıń aldı bolsın. Mine, búgingi mına sırǵa taǵıw, quda túsiw, hámmesi oń bolsın. Áwelim bergen Alla, ákelim berip Qudayım, hámme kóp atır, solar perishteler áwmiyin desin. Qudayım bir endigi jaǵında úlken-úlken toylar bolıp, quda-qudaǵaylıǵımız mıń jıllıq bolıp, Qudayım qatnasıǵımız máńgi bolsın. Azat, Muhabbat, mına búgin kelgen qádemlerimiz qutlı bolsın. Bizlerdiń qádemlerimiz benen qutlıqlayın, mına shańaraǵıńa, dasturxanıńa bir baxıt, nesiybe, dáwlet, amanlıq, awmat kelsin. Mına balalar baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip ósip, juldızları jarasıp, mına aradaǵı alǵan-bergen hesh nárse bolmaydı. Qudayım esesin Alla sansız mıń jetkerip, главный, balalar baxıtlı bolsın. Sol kelsek jaqsı kúnlerge kelip, endigi jılı álle toyına besiklerimizdi arqalap kelgeymiz. Siz ne deydi ekensiz ǵoy? Bular keledi ǵoy. Jıyında otırmız, mine, ákelgen qızımızǵa salǵan sırǵası, ákelgen mına zatları, Qudayım qutlı bolsın, nesip etsin, Qudayım sol Nurka, Aqquday, mına qızım. Áke, maǵan ber. Tamam. Qızım deymen, maǵan ber. Júdá bir ózine mına birinshi bala endi qızlar bolatqanmen, Qudayım sol bir miyrimli kelin bersin, jurtıńız jatpasın, usı jerde turǵan hámmemiz Qudayım qutlı bolsın, raxmet. Mine, jası úlkenshilikke jetip, ózińniń teńdi atqarıp atsań, Quda qálese, usı turısta ne bolıp ketetuǵın uqsaysań, ведущий bolıp. Awa, bizlerdiń qızlarımız kelip turıptı. Áwele Quday kelip, awa. Qudayım sol barlıq zatlar qutlı bolsın. Sol jollarımızdı bersin. Úlken mártebeli, baxıtlı, taxtlı, úlken bir xojalıq bolıp, alıstan kórinetin baxıtlı balalar bolayıq. Áwmin. Azat penen Muhabbattıń, olardıń Taxir balamız benen Zariyanıń neke toyı dep hámme baslap atırıptı. Búgin hámme jaqsı tilekler tilep atır. Alla taala niyetlerimizdi jáne qabıl qılayıq. Mına sırǵalarıńız bersin. Alıstan kórinip jıltıraǵan bir baxıtlı kelinshek bolsın qızımız, barǵan jerine tastay batıp, suwday sińedi. Qosılǵanınan qosa batsın, keliwine qaytpas dáwlet bersin, ómirlerin Alla zıyada etip bersin. Ashıq bolayın, men paraxatshılıq bolayın. Qudayım hámiyshe kórisip, usınday jaqsı kúnlerde kóriseyik. Alla tilden, kózden saqlasın. Alla kózlerin saqlap, Alla amanshılıqlar berip, hámiyshe oynap, toyda kóriseyik, adamlardıń jolları, atalardıń jolları, Qudayım amanshılıqtı alıp, Usı úydiń húr qızı, suw astında qundızı, aspandaǵı juldızı Zarina qızımızdıń búgingi sırǵaları qutlı bolsın. Eki aqquw kólde júrse, sıńsıp párin tarasadı. Bul dúnyada hámme nárse juptı menen jarasadı deydi. Jubı jarasıp, baxıtlı bolsın. Húrmetli quda-qudaǵaylar, endi men ведущий boldım dese. Mına Muhabbattıń hám beretuǵın azǵantay podarkilerin dárriw tarqatıp, keyninen taǵı waqıttı alıp júrgenshe. Bola ma? Iltimas sizlerden. Az-maz bilsek, solardan bereyik sóytip. Usı eki jas baxıtlı, taxtlı bolǵay. Usı eki jas baxıtlı, abıraylı bolsa, bizlerdiń abırayımız. Qudayım Alla, bárimizge usı jas kúnlerdiń jarıq jolın bersin. Qudayım Alla, densawlıq bersin, baxıt bersin. Hámmemiz. Basın durısı, qudalıqtıń basın baslasaq. Торжество, baqım, ózińiz basta. Mınaw keshegi Atalarımız neke, ata-babamızdan kiyatqan dástúr. Sizge tapsıramız. Al, kelin bey. Miywelep ketsin. Al, endi emip qoyıp tur endi mına jerge. Ya, mına, mında. Ashta, ushta, shet. Ya, solay turǵanda túspeysiz, ekewińiz sol turǵanda. Úyrenip barasız, Sultan aǵa. Alyosh, túsediń ba? Áne, sındırıstı. Oń bolsın, baxıtlı bolsın. Azat, qáne. Al, endi yashullı kim bar aramızda, qáne? Shaqır yashullı. Kim? Aqsaqallardan. Maqset qanday? Kóp bersin, bereket, ese-sanı jetkersin. Mına búgin úlken quwanıshlı kúnde jıynalıp otırmız. Mine, Azat inimiz benen Muhabbat qarındasımızdıń úyinde, Nurjamaldıń úyinde úlken quwanıshlı kún bolıp atırıptı. Búgin sırǵa salıp, onıń ústine bir-biri menen quda bolıp, 1000 jıllıq quda bolıp atırsızlar. Qudalıǵıńız jarassın, sol endigi jaǵında sol jaqsı qarım-qatnasta bolıp, qosılıp atırǵan, Quda qálese, endi qosılayın dep atırǵan jaslarımız baxıtlı bolsın, ónip-óssin, solardıń bizler gúwası bolıp, hámmemiz quwanıp júre bergenimiz jaslarǵa jáne bir mártebe úlken baxıt, mártebe, qatarınıń aldı bolsın, respublikada belgili shańaraqlar bolıp júre beriwine tilekleslik bildiremen. Al, aytıń. Endi aytıń, aytıń. Aytılǵan pátiyalarıńız qabıl bolsın, Qudayım. Mine, inim Azat, kelinim Muhabbat, mına endi bolajaq qudaǵayımız. Boldıńız уже, Maqset. Bolǵaymız, Qudayım. Uzaǵına bolayın, 1000 jıllıq bolayımız, Qudayım. Sizge qız qosılıp atır, bizge bala qosılıp atır. Sol Qudayım, solardıń ómir jasları uzaq bolsın. Eń birinshi awızbirshilikti, sıylasıqtı bolsın. Ne deydi? Qosılıw ańsat, semya bolıp ketiw qıyınıraq boladı deydi da. Sol Qudayım, qıyınshılıqları az bolsın olardıń. Sol semya bolıp ketken Qudayım. Jańa aytqanday, úbirli-shúbirli bolsın. Aqlıq súygeysiz, sawlıq súygeysiz. Solardıń qızıǵın birge bárimiz kórgeysiz. Bizler de sonıń gúwası bolǵaymız. Sol Qudayım, mına taza jılda toy menen baslap atırmız, Qudayım, quwanıshlı kúnlerimiz kóp bolsın. Dasturxanlarımız bárha tolı bolıp, toylarǵa quwanıshlarǵa jayılsın. Sol awızbirshilik, sıylasıǵımız hesh waqıtta tarqamasın. Al, mine, eki jas qudayım baxıtlı bolǵay. Áwmiyin. Mine, tilekler aytılıp atır, bári qabıl bolǵay, Alla. Dárgayında, Qudayım, sol eki jas bizlerge eki tárepke de quwanısh ákelgey. Qudayım, sol mına qosılıp atır, úbirli-shúbirli bolǵay. Aqlıqlar, shawlıqlar, odan sol eki tárep quwanıp, qatnasıq bekkem bola berip, mına uzaq 1000 jıllar quda bolıp júre bergenimiz quwanıshta. Mına sol taza jıldıń basında bolıp atır bul nárse. Qudayım, sol jıl dawamında hámmemiz toydan, tamashadan, Qudayım, sol basımız shıqpay, toylarda, quwanıshlarda júre bergeymiz. Toyların aman-saw ótkerip, sol Qudayım, quwanıp, sol eki tárep, mına sol balalarǵa tilenip atırǵan, usı jerde kóp tilekler bar, jaqsı tilek. Bári orınlana bergey, Qudayım, sol. Alla, Qudayım, qabıl qılıp tileklerimizdi, eki tárepti sol 1000 jıllarǵa quda qılǵay. Áwmiyin. Aqıl-oyım bersin, aytqanım kelsin, kóp bersin, bereket bersin. Húrmetli aǵayinler, tuwısqanlar, men qattı óte quwanıshlıman. Mına, hár bir atanıń, ananıń nesi ǵoy, nesiybesi, uldı uyaǵa deydi, qızdı qıyaǵa deydi. Qudayım, búgingi jaqsı kúnge jetip atqan ekenbiz, Allaǵa mıń kere shúkir. Eki jas baxıtlı bolsın. Ómiri uzaq bolsın. Mártebesi bálent bolsın. Ata-analarınıń kórmegen, kórgen qızıqların bárin usılar kórsin. Uzaǵına quwansın. Kimde otец, мамаша bolsa, aldıńızda aman bolsın. Solar islerińizge, talaplarıńızǵa tilekles bolsın. Qudayım, qatnassaq, jaqsı kúnde, jaqsı niyette, tolıp tasqanda amanshılıqta, toylarda qatnasıp, sol qudashılıǵımız, jańaǵı aytqanday, 1000 bolıp, Qudayım, 1000 jıllıq bolıp, endigi jaǵında quda emespiz, bir-birimizge aǵayinbiz, tuwısqanbız, biziń balam, sizlerdiń qızıńız, Qudayım solar baxıtlı bolǵan jaqsı kúnlerinde ushırasın. Búgingi inimizdi jańalıqları, ilayım, óz jerine ónip óssin, izi jarassın. Ilayım, hámiyshe yaqshı kúnlerde eki jaqqa teńdey xızmet etkendey bereketli semya bolıp jetilsin. Jetkende jıǵılmasın, tolǵanda tógilmesin. Ilayım, aldımızda oynap kúlip, úbirli-shúbirli bolıp jetilise bersin. Ya, Murlıq atası hám kelse, Murlıq atası hám aytıp jibersin. Qáne, qáne, qáne. Ya, Murlıq atası, kel, kel, Murlıq atası qáne? Kel, alam. Jaslar baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın ózlerinen. Densawlıqları bekkem bolsın. Usınday mine kóp úlken tuwǵan-tuwısqanları bar eken, hámmesi aman bolsın. Usılardıń qızıqların kóreyik, awa. Toyları erteń hámmesi kewildegidey jaqsı ótsin. Mine, búgingi mereke hám, Quda qálese, jaqsı ótip atır. Hámmesi endigi jaǵınan aman bolsın. Hámmege amanlıq, densawlıq, quwat-quwanıshlıq. Murlıq ata, Murlıq ata dep ayttı. Murlıq ata. Arjaǵında izi kelisip, úbirli-shúbirli bolıp kete bersin. Sol hámmeni quwandıratınday bir shańaraq bolsın. Ámin. Sol baxıtlı bolsın. Másláhát, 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 másláhát. Jarlıq etsin, jarlı kewil ǵamın etsin. Búgingi mına baslap atırǵan islerińizdiń bári oń bolsın. Quda 1000 jıllıq deydi ǵoy, kúyew 100 jıllıq deydi, ne? Mına eki jastıń baxtın bergey hámme waqıtta, ne? Toylar bolsın, jaqsı kúnlerimiz kóp bolsın, balalarımız baxıtlı bolsın. Podarkası bar eken, sonı tapsırıwǵa ruxsat etkeysizler. Opa, ana otırǵan jerine stulchiklardı aparıp, aparıp beriń qollarına. Atanıń nesi, minekey. Ну-ка, ну-ка, в студию. Ну-ка, atanıń paltosı, Muhabbattıń podarkası. Mınaw Nurka qudaǵayǵa oramalı paltosı, Muhabbattıń bergen podarkası. Tez-tez ashıp, sádeplerin ashıp turıń, qızlar. Waqıt joq. Ya, Taxirdikin setkige salıp bere ber mamasına. Sonı aytaman, Muxa. Упаковать etip beriń, нормально qılıp. Mınaw kimdiki? Dila. Dila qayaqta? Ya, ana Dila. Nawqash. Awa, sonı al. Zakir men Taxirdiki. Mınaw kimdiki? Elmira. Jeńgesi Elmira, Alyoshnıń kelinshegi. Qattı. Endi tamadashılıq qılıp atırıppın da. Kimdiki? Dila. Kelin Dila. Joldas ekewińizdiki. Shıǵarıp ber, shıǵarıp, nesin. Awa, solayınsha bere ber podarkasın. Awa. Kórsete ǵoy, kórset. Kórsete ǵoy, Muhabbattıń podarkası ǵoy. Awa. Joldas bul jerde emes. Mına, Dila, ózińdiki ma, jempiriń? Paketin bere ǵoy. Aw. A? Gulya. Biykesh Gulya. Qumar, shesheńdi shaqır. Ой, мощный. Gulya! Biziń Gulya ma? Gulya, kele ǵoy, Gulya. Ой, qıyamet турецкий. Ой, ой, мощный, Gulya, endi juwamız ǵo. Marattıń nesi, kurtkası. Al, qayttı qolında. Anım. Qumar. Kelo. Mınaw túsirip atır. Dilya, Ilyas. Sonı qoyıp tura ber. Oy, Dilya мощный jempirli bolǵan. Ilyas, kúyew balanıki. Al, salıp qoya ber pakettiń nesine. Raxmet, qoyıńız, raxmet. Турецкий, tek men ózlerimnikin турецкий. Ya, Azat penen Muhabbattıń alǵanınıń bári турецкий eken. Menikin турецкий dep maqtay berdi. Nawqash, studiyo. Nawqash, ánekey, мощный турецкий jempir. Erteń jumısqa shalbar menen kiyip barasıń. Toyǵa kiy. Amir kúyew balanıki, турецкий olam. Немецкий dep qoya ma? Германский. Оля, Ulbos, studiyo. Турецкий kostyum shalbar. Ádilge. Ziba qudaǵay, studiyo. Ziba apa. Zulya qudaǵay. Zulya qudaǵay. Aparıp bere ǵoy, aparıp bere. A, meniki de турецкий eken. Qaysı bar? Persona ma? Ненормальный. Tórtkúldegi apa, Tórtkúldegi apa, shaqırıp atırıptı sizdi. Mına Tórtkúl apamız. Bahramdiki qayaqta dep atırman ǵoy. Mına, Dilya, mına ne qılıp jiber, Tórtkúl apama jawıp jiber. Mında, mında. Meniki ǵoy, mına qaynaǵanıńdiki ma? Jazıp qoyıptı ma? Sveta apanıńkin ózine aparıp kiygize ǵoy. Awa. Toyǵa keyin apar. Мощный, турецкий. Jáne kim? Tájixan apaǵa aparıń qasına. Áne, stolda otırıptı. Tájixan apaǵa. Ha? Sultan Yuliya. Áne, Yuliya. Ma, Yuliya. Mına stolda, Yuliya. Áne, Olyanıń qasında. Очки taqqan kelinshek. Onı alıp qoya ber. Házir beredi. Bibka bar ma? Beredi. Muǵallim apa menen Gúlnaz. Amanbay apaǵa, áne, qoy, ózim beremen. Usı jaqqa qoy. Ózi aparıp beredi. Muǵallim apanıń qarıptı. Bergen eken. Gúlnaz, Gúlnaz. Bilmeymen. Gúlya. Áne, beri jaqta otır, gúlli kóylekte. Mına jaqta. Ha, berdi, berdi. Mınanı kimge berip qoysa? Mına qostıń qasına qoy, alıp berip jiberemiz. Marshrutkalar júrip turǵan joq, qar jawıp atır, tınıshlıq pa? Jol bolmaydı, jol boladı deydi, jolları ashılıp, qudashılıǵı bolsın. Ózbekstan húrmet qılatın yashulımız. Mine, sol jermen quda bolıp atqan eken. Onıń beri jaǵında onıń Nurjaxannıń qudaları Ázerbay aǵa, Baxtiyar, Axmet aǵa. Axmet, hám endi bolajaq qudası Azat bolıp atırıptı. Kelgen qádemimiz qutlı qádem bolsın. Áwmin. Sol balamız benen qızımız baxıtlı bolsın. Úlken shańaraq bolsın, ónip óssin, respublikada kimseń, sol pálenshelerdiń shańaraǵı dep, erteń sonnan eki jaq aqlıq kórsin, sawlıq kórsin, solardıń qızıǵın kórip, hámmemizge sol násip qılsın. Hámmeńizge sol qádemler jáne bir mártebe qutlı bolsın dep, aytqan tileklerińiz qabıl bolsın. Bir-birimizdiń úyimizge barsaq, jaqsı kúnlerge barayıq. Qarap otırsaq, bu jerde jat adam joq. Házir men mına otırǵan hámmeńizdi tanıyman. Hámmeńiz meni tanıysız, bul jigitlerdi tanıysız. Sol ushın Azat qızımız baxıtlı bolsın, inim. Mine, sol jaqın 2002-jıldan beri Azat penen men qońsı bolıp, sol jerde birge tuwısqan aǵa-ini bolıp qaldıq. Endi qońsı kóp, bárin mirát ete bermeydi ǵoy. Sonıń ishinde mirát etip, aǵa bir óziń birgelikte barayıq dep ne qıldı. Sol kúyew balamız benen birgelikte baxıtlı bolsın. Solardıń qızıqların birge kóre bereyik. Úlken shańaraq bolsın, ónip óssin. El-xalqımız aman bolsın, dáryamız suwǵa tolsın. Mine, tınıshlıqta, paraxatshılıq zamanda jasap, tek solardıń qızıqların kóriw násip bolsın. Endigi jaǵında bir-birimizge quda-qudaǵay bolıp, qarım-qatnaslıq máńgige bolsın. sebepshi mına eki jas ǵo. Sol ekewi baxıtlı bolsın. Eń birinshi sol ekewi baxıtlı. Sol Qudayım awızbirshilik sıylasın, tez jaqta jatpasın. Áwmin, raxmet. Kórisse, gezlesse, osınday toylar dógereginde, quwanıshlıqlarda gezleskeymiz. Ne qılasań? Awızbirshiligimiz sıylasıp jatpasın, quwanıshımız kóp bolsın. Jańa mına qatnasımızdıń aldı, Quday, jańaǵı aytqanday, Quda mıń jıl dep, 1000 jıl bolsın. Ha, raxmet. Quwanıshlarda qatnasa bereyik. Aytqan wazıypasın orınlaw kerek. Nurjaxan balası, eń úlken balası búgin Quda qálese quda bolıp atır. Sonı jigitlerge jetkerip bar dep xabar, maǵan almaz sál давление túsip ketti. Bolmasa keliw kerek edi. Kiyinejaq edi dedi de ózine. Durıs, raxmet. Давление túsip ketti, ne qılıp sóytip qoyıp, sen shıqpay úyge, men ózim baraman. Onda meniń atımnan, как мужицкий, ananday, sen привет ayt, tilekti óziń aytarsań. Bul постоянно men ornına baraman. Átesiniń atınan aytaman da. Boladı. Quda qálese, Taxir menen mına qızıńız, papanıń niyeti, bular eki jas bala baxıtlı bolsın. Mına erteń Taxiran bir endigi jol Quda qálese, mına Quda qálese, oylaǵan maqsetińiz aldında toy turıptı, úlken mashaqat turıptı, úlken bir, bulam toydan beri bir ańsat emes, bulam katta úlken tádbir da. Sonıń ushın sol hámme tádbirlerdi, mine, Nurjaxan menen bári tádbirlerden ańsat qutılǵaysız. Sharshamań, mine, aǵayin-tuwısqan bar. Quda qálese, hámmemiz, Quda qálese, sol járdemde, xızmette hámmesi boladı. Kelgen mehmanlar, самое главное, довольный bolıp ketiw kerek ta erteńgi toyda. Bizler любой waqıtta довольный bola beremiz. Sizlerdiń, bizlerdiń aǵayinler, jora-joldaslar keledi, olar довольный bolıp ketse, úlken baxıt. Erteń sebebi olardıń aytatuǵın tilekleri, sol jerde dasturxanda otırǵanda bir tilekti aytıp ketiw úlken bir ne da, kewilden aytıp ketiw kerek ta, ol adam kelgennen keyin. Tek bir azmaz nan awız tiyip, ya bir 100 gramm araq ishiw emes maqset. Kelgennen keyin принцип домино degen bar ǵoy, qádimgi, ha, keldi ma, значит, toyǵa keldi ma, toyda, значит, bir zattı aytıp, tamam, shashıp ketiw kerek toyda. От души kelip, tilegin aytıp ketiw kerek. Qudayım sol buyırsın, Qudayım erteńgi toylar, hámme toyda ne tilek bolsa, Qudayım qabıl bolsın. Alladan qabıl bolsın. Hámmemiz baǵana aytqanday, keyin baǵana aytıp otırǵanım ne ǵo? Bir taklif bar edi dep atpan ǵo. Azda. Ne qılamız dep babushka. Давай уже. Ya, Asan, men keshe sheship qoyayıq mınanı dep te. Ne? Родня bolıp qalayıq. Awa. Ol endi ruxsat sheshe berse. Mına sapamız almaysız ba? Endi deymen. Endi mine. Endi sheshse boladı. Ya, зато ózińde garderobta, nede, ózińniń komnatańda, nede tursa, зато ana, Úrgensh, ananı kórseń, esleyseń da, azdaǵan nesedi ǵo dep te. Estelik ta ol. Estelik. Mine, házir почти bir awqattı jedik. Ya, onda avtobuslar menen bárinen besplatno Aǵayinler bolıp qalayıq dep atpan da, mına конкретно aǵayin bolıp alıp taslay qoyayıq dep atpan da. Mınaw ne, usı jaslardıń nesin свидетель etemiz da. Hámme bir awızdan. Durıs pa? Hámme awızdan. Amir Ilyastıń húrmetlerine Ahmadjan dep jaqsı qosıqlarǵa dawam ettiremiz. Oynap atırǵan quda aǵayinlerdiń húrmetlerine. Úrgensh aǵamız atlarına. Amir Ilyastıń húrmetlerine. Raxmet, salamat, salamat bolıńlar. Yana bir mártebe Baxram aǵamız benen biziń Dota apamızdıń atlarınan ájayıp bir qazaqsha. Onnan soń Joldas penen, raxmet. Joldas penen biziń Dilyanıń atlarınan ájayıp bir toylarımızda. Quda-qudaǵayshılıǵımız mıń jıllıq bolsın, jaslarımız baxıtlı bolsın. Ketsin. Jáne náwbetti Salamat inimizge. Raxmet. Ámirdiń húrmetlerine marhamat. Ilyastıń húrmetlerine marhamat. Sorawlar boyınsha marhamat. Ámirdiń húrmetlerine. Jerge túsken ayǵa usap júrip keler. Qaraǵanıń erke nazlı kózim edi. Kirpiginde názik árman diziledi. Shoq-shoq erkem, júregimseń, shoq-shoq erkem. Shoq-shoq kúlseń, júregime shoq-shoq kúlseń. qanday deysiz? Oy, mına sol qazaqshasınan boladı. Ekrannan sorawları boyınsha bir xorazmsha, onnan soń qazaqsha. Aha! Ha, qudaǵa. Ha, ha. Raxmet, Omar aǵa. Davraga tushdi shu go'zal, ko'zi jayron, kayrona. Aytarsan nozlar bilan bizni hayrona, hayrona. Qoldim kuydim ishqing bilan, xalqdan rashking bilan, kelmaydimi rahming desam, kuldi mastona, mastona. Bebaq go'zal muncha ofat, o'tdi qonim Majnun sifat, ko'rsa u yor ichra ishqim, bo'ldi afsona, afsona. Keldi jonona, kuldi mastona, ko'zi jayrona, aylar hayrona, ishqi afsona, bo'ldi paymona, bulbul kabi ko'nglim sayrona. Hoppa! Hoppa! Baleke, toylar oń bolsın, qızlar. Baxıtlı bolsın qızlarımız. O'zi zebo, dilkash aylar, nigohlariga otash jaynar, badra ishlar, kulgi yonar, keldi jonona, jonona. Gul jamolim, gulim, gulim, xayolida gulim, gulim, to'sarlar mast kuylar, ko'ngil sayrona, sayrona. Kechikkandim dardim sezib, hijronida son kezib, Bobur aytar armon bilan, to'ldi paymona, paymona. Keldi jonona, keldi mastona, ko'zi jayrona, aylar hayrona, ishqi afsona, to'ldi paymona, bulbul kabi ko'nglim sayrona. Hop, hey! Keldi jonona, keldi mastona, ko'zi jayrona, aylar hayrona, ishqi afsona, to'ldi paymona, bulbul kabi ko'nglim sayrona. Hammasi tanishadi. Hop, hey, hey, hey. Raxmet, salamat bolıńlar, raxmet. Jáne de Ikramnıń atlarınan, quda Alyosh penen jeńgesi Elmiranıń atlarınan, biziń Maqset aǵa menen Shiyrin apanıń atınan óz aldına qosıq aytıp beremiz. Raxmet, Shiyrin apa, toylarıńız sál aytsın. Biziń Sveta apa menen Tájixan apam bar. Usılardıń jolların jaqsıların bersin. Raxattıń atınan deydi. Raxmet, toylarıńız sál aytsın. Raxattıń atınan. Jezdesi, kúyew balamızdıń jezdesi Úrgenishbaydıń atqarıwında bir qosıq tıńlań endi, qudaǵaylar. Salamat bolıńlar. Qudalardan ájayıp nama. Raxmet, salamat bolıńlar. Endi kirttay toqtap alayıq ta, ishtegi qudalarımız. Salamat bolıńlar. Oynaǵan ayaq-qollarıńız harımasın, talımasın.